Borpathar Police Station angkang National Highway 39 atovar Khakrajan Police naka checking along keton kelang kedobom ahut ke-ongdung aron re Arunachal adet kaselam ahor kenepdunlong pusi birta ripdunlong. Birta kelongdun ateng ke Therepo niphai 26 anerlo porphai 1 apor malom Arunachal Bandordewa pen Dimapur anat kedambom ihum NL 01 L 6599 cement karthang atruck along kakurukdun ahut carton 774 aron re pen Arunachal Pradesh ahor longponlo. Police atum pen kepachinipon ateng ke laso ahor hithi along lakh 80 an ador longji. Lapen laso along kacherapdun inut Santosh Mohoto Hanjanglangso asor aphan nep ingnangpon longlo. Lapen non karju asai padoponbomlang puta pachiniponthu. 2023 তাৰিখে আমাৰ এটা গোপনীয় সূত্ৰই আমি জানিব পাৰিছোঁ যে বান্দৰদোৱাৰ পৰা এখন ট্ৰাকত, 12 চকীয়া ট্ৰাকত কিছুমান অৰুণাচলী সুৰা আনি আছে ডিমাপুৰ অভিমুখে। এই খবৰ পাই আমি লগে লগে আমাৰ খাৰকাজানত থকা নাকা চেকিঙত আমি নাকা ছেট আপ কৰিলোঁ। আৰু নাকা ছেট আপ কৰাৰ পিছত আমি প্ৰায় ৰাতিপুৱা 9মান বজাত আমি এখন গাড়ী, গাড়ী নম্বৰ হৈছে NL 01 L 6599, এখন আমি কৰায়ত্ব কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। তো কিমান কাৰ্টন? ইয়াত টোটেল 774 কাৰ্টন আমি অৰুণাচলৰ পৰা জব্দ কৰোঁ। কাৰোবাক আটক কৰিছে নেকি? লগতে এজন আটক কৰিছোঁ, তেখেতৰ নাম হৈছে সন্তোষ মাহাতো। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.